Abuatiri ba kithomo ni bonanitie kuria kwanirwa kwao kuumania na mathina jaria aritwa bara bai ndene ya cukuru cia secondary cia kwana bakwithira nindi baikurukaira. Baria baingi ba aritwa ba nindi ba na nja bakethira guti irio na kana into inya bingi bia gitumi. Ni baugite aritwa babathaira nindi baitaya kanya karia kanene barabarene kwigira bisi, na nindi kinya antu ni babatire kwithira bakiukairia kithomo ki na njira ya urito. Baugite buu ni bwonka nindi bukethira bwitethera kia ucokeria kana ucokaniria aritwa ba ndene ya macukuru. Mukiri wa Mithika na ndeto ikinya. Atongeria mwanya mwanya ibarombete aciari amwe na mwingi kugwata mbaru aana bara bathomaira cukuru iti cia kurara, bakiuga babaingi bao batikwiritaniria boya kurira aana ba mbeca cia biakuria, ya bura bairitanairia kurira bara bai cukuru cia kurara bisi. Aciari ibaciatire bakathomithia, bakarita fees kuri mapema ikenda aana batikombe kwingwa. Aana ba day school bakarioja bara ba boarding school, mwana engwa day school agata lesson ciawe. Major issue ni ku provide biakuria, nontu aana no mwanka bare thaa 7 kenda bomba concentrate school. Na challenge iria tukwona iri inene mono, aana baria baingi baumite background itikumba mono ku support aana bao kinya bomba kuria biakuria. Na iu ni utwinyiria mono nontu ni aana babome, na tutikwenda kubatuma nja, nontu kinya twabatuma nja, bageeta bakare nja na batija cukuru kairi. Batwi tutiriagia fees, turiagia mbeca cia irio, na ibio bireta thina mono aciari betu baumite Rwanda baria baingi, na tiga ja nandi irio birabugabugi, miaka ithiri itwithaira twina kwaga kwa irio nontu bwa kuura kwa Ngai. Nkuruki barombete thirikari amwe na atongeria bangi wikira cukuru inkuruki, nontu ni kwenda utethio kenda aana baa baika mathwanio kiracine na kureka kuthwanairia mathina jaria batirima nja ciao ntuku o ntuku. Kwina mwanya ndene ya boarding school, aana ibethera baina stima, aana ibethera baina kurara, aana ibethera baina igita ririega ria kuthithia homework ciao. Lakini aana ba day school tukeja gutegera, mwana aumire nja na agacoka o haria kwao nja, maybe kwamba kwithira inya gutina weru bwa kuthithia homework, kwamba kwithira inya irio biina thina, kwamba kwithira guti inya support injega, aracokera no maybe atina aciari na atina muntu umusupport. Tuthuganagia aana ba boarding schools, ibo bagwitaji more help nontu mbuga fees yao iri iguru, lakini tukuja kurealize aana ba day schools, ibo bagwitaji more support, ibagwitaji moral support, ibagwitaji support nja ciao nontu apart from school fees, mwana nagwitaji antu a kurara, nagwitaji kinya bamwe bethoma inya batina inya taa, batina stima kwao. Yani it is hectic. Keja gutega bwega, ma baria bethara baina thina mono ni aana baria bai day schools, nontu betite day schools majority nontu batikwona kurita mbeca cia gwita na aria boarding school. Na ugatega majority baria baikitie boarding school, majority actually they are able. Kwou cukuru iri kana aana baria bakwenda utethio bubwingi mono ni aana baria bai ndene day schools. Nikenda ciumba inya provide other facilities iri bakwenda ndene cukuru iu. Kwou itukuromba kinya atongeria betu bete na mbere kuthuganiria day schools na inya nkuruki. Nontu kinya boarding schools iciona inya support ingi kuma ki thirikari, nkuruki ya iria day schools bonaga. Iturusaa na mono mono bekinya form 4, mono mono bari nontu bwa kwithira ibetaira nau, ibethaira bagitaira hapa na pale, bakagea aana bari aana anini mono mono, bangi aciari bao ibakaraa bagitaita, bakathama, wabacua utibona, aana ibatejaa cukuru mono mono mono, na bangi bakaaga bo bariira fees kana mbeca iria turiaga bagata cukuru. Baritie igiita ria kuriungira imwe cia nja cia aana nkuruki ya 350, bara bayukitwe ni obisi ya mubunge wa ekuru wa kaunti ya Meru Elizabeth Kailemia mwaka yu, kenda batetherua kuthoma na kinya mautethio yangi micii yao. Tukiona challenges iria bokurukira because we have come to learn that aana baba bamwe bena challenges cia kinya uniform, bangi bena challenges kinya antu a kurara, bangi bena challenges nja ciao, na kuringana na uria mheshimiwa atwitene, Mheshimiwa Karambu Kailemia natwitene, thaira wabanga gutethia muntu, ubati kumutethia to the fullest. Aana bara bagunikite a murandi yu baumite nja itio ciumba buru, yontu ura ina akuire atiwa njarene cia mutano ina, na kinya awe akuira mutinone o barabara, na mutia akiangaika mitaene Nairobi mbere acoka nja kwao muriri. Iria areire one ndi ambithira, ndamuria ambira ataetire cukuru. Nani kinya nau ari ntamenya ni ithe nwe naurire. Inkuuga bwaya ki Mheshimiwa Kailemia, ibwaya nontu bumboera mwana uu akathoma na atethuka na atethi inya njeo. Inkwiboya untu bwa women representative, untu bwa inya utwa support iu. Inya mucii yetu ndona tutirari na uwezo buu. Indi nkwiboya ki women representative, Murungu ete na mbere na umuthari. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.